Ntxhais, nej mus dab tsi ntxhais? Destiny. Ok, peb noj fawm tas peb pais dab tsi? We're gonna go flea market after this? Okay, all right. All right, so hnub no coj ob tug me nyuam tuaj noj mov na. Ok, noj mov tas peb tseem pais ncig ua si pem dab tsi Candy City. Peb tseem mus ncig dab tsi ne tom tab laj tshav puam tej no mus yuav me ntsis khoom tej no. So noj tais fawm no. Hnub no ces zoo nkaus muaj ntsis no tsawv tsawv na ces noj ib tais fawm no tso. Laj siab kawg. Ntxhais, koj egg roll puas, spring roll puas qab ntxhais? Candy, how was it? It's good. Kuv noj tais fawm ho aib no noj, Candy nkawd noj cov no na, tsis tshua cov laj tseem los ntxiv na, ok. Ok, nrog peb noj na, ok. Tau kiag ib co mov nplaum los cov laj muaj los txog ntua no thiab na. Hnub no ces zoo nkaus muaj ntsis qab los ces tau noj no hnub no, ok. Laj no, qab kawg. Peb tus mami pais vacation ces tshuav peb xwb, ob tug npawg, ib tug mus hauj lwm ib tug nyob tom lawv na. Hnub no peb peb leeg, nws nrog peb noj laj noj fawm no no, qab kawg. Peb tseem pais ncig ua si ib pliag ntxiv thiab, peb pais ncig tab laj tshav puam thiab ntawd. Is it good? Is it good, baby? Yeah. All right. So peb noj fawm tas thiab noj mov tas na ces peb tab tom yuav los mus rau tim tab laj tshav puam nyob rau tim dab tsi ne, tim university ze tim dab tsi ne tab laj qhab me tim no, ok. Peb mus xyuas seb puas muaj tej txiv iab los tej no yuav coj mus hlab cia tau noj tej ntawd na. Thiab kuv xav mus xyuas seb puas tau li ib ob pob cov ntsis taub coj los mus xyaw dab tsi ne, cov dab tsi ne, kuv cov tawv twm uas kuv cov npawg xa tuaj puag tim puag teb tuaj na, ok. Npawg Xais los cov tawv twm thaum ub xa tuaj los na kuv muab hlawv tau daj daj cia ces kuv xav mus seb puas tau ib co ntsis taub coj los mus hau xyaw cov tawv twm ntawd seb tau tsis qab na. Ces yog tias ib me ntsis peb mus ncig yuav tau khoom ntawd kuv ua tau siav los yog tej ntawd no kuv mam tso peb saib na, ok. So peb tab tom los mus rau downtown Saint Paul tam sim no na, ok, peb yuav mus rau tab laj tshav puam. Alright, hnub no neeg coob kawg na, tsis muaj chaw nres tsheb li na hauv no na. Lub sab ntawm ko tas lawm. Ces tuaj peb lucky tuaj peb laib nres lub no. Txog kiag na, qhov no nyob rau tim university na, lub tab laj tshav puam no. Nyob tim Some World na. Some Food na no na, Some World, right? Yeah, Some Foods, never mind. Pliag mas coj nej mus saib lawv cov tab laj. Ces no neeg coob kawg na, neeg coob kawg. Ob sab tom no, sab no thiab sab pug, sab pug nram qab no lawv nres tas li na. Ces Candy over here. Ces nej los mus saib, nej cov nyob hauv Saint Paul no tej zaum nej twb pom no tab sis mas cov nyob lwm lub lav lwm qhov chaw no, no feem ntau yog Hmoob xwb no. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob xwb. Tej zaum tuaj mus xyuas cov txiv iab tej ntawd. Oh, here's my beets. Katie. The beets made that up. Ib qho 5 duas los? Koj cov no ne, cov no ib tais 5 duas thiab los? Cov laus los cas pib nqhis noj cov no ua kob thiab tiag. Nqhis iab thiab tiag. Laus tiag. Pom cov laus noj cov iab no cas tias no xwb. Ces pheej ib ib no xwb, tam sim no ces cia li muaj qhov ib ib ntawd thiab lawm. Daddy, your favorite fruit. Yeah, I know. You want it? No, not this one. You want the big one? Yeah, I want the other one. Ces tsis pom muaj kuv cov dab tsi li os. Look, kitty. Txog kiag Brooklyn Center qhov flea market lawm na, farmers market, tsis flea market. It's called farmers market. Wb pais tsheb li li no los xyov puas yuav muaj cov kuv xav yuav los. Ub, lawv twb pib clear out. Ok, peb tuaj txog tom lub farmers market nyob no, lub ze tom lub taj laj Sam Food thiab no, lub no Sam Food ib yam thiab. Tab sis no nyob rau tom Brooklyn Center na. Ua yuam peb ces nyob tsis taus li ces peb yuav los ntawd, peb mus nraum nraum zoov nraum downtown, peb los ntxhais no na, coj ob tug no ncig no. Laj laj nyob tsev ces laug sij hawm mus ncig taj laj ua si xwb na. Ntxhais, kuv nyiam noj peb lov kim kawg, yog peb tuaj across the Blue Bear no, ok, ib taub no na nyuam qhuav yog li cas? A dollar? Seriously? A dollar each for the blueberry na. Okay? That's crazy. It's like a dollar for each, man. Ib pob no kuv mus yuav pem Cub Food no yog pem Walmart na, ib taub me me no, it's like almost $4. Pretty good deal. Some foods in Brooklyn Center. Cov cws no los kuj pheej yig kawg na. Ib pound $3.99 xwb, cws loj kawg no, cov cws na. Tej tug loj loj xwb. Es yog $3.99 ib pound xwb, pheej yig kawg nkaus li cov cws na. Lawv muaj me es tib si thiab, cov me es nyob puag tom no, me es nyob no, cov me es nyob tom tod na, ok. Me es muaj tib si. Ok, peb mus ncig ub ncig no ces peb los txog peb qhov final stop no ces peb mus tsev xwb na, peb los mus ntawm Golden Lion Supermarket no. Nws nyob rau hauv lub city Brooklyn Park na. Peb yeej los mus xyuas li puas muaj cov sauce ua laj qab qab ntawd kuv ib txwm nyiam nyiam na. Yog tau cov sauce ntawd ces yus ua laj thaum twg laj siav laj nyoos los yus tso rau ces nws yeej qab heev na. Ces kuv tseem los mus xyuas seb puas tshuav cov sauce ntawd lawm, cov ntawd mas tej zaum koj tuaj lawv tsis muaj thiab, ces xyuas seb puas muaj. Mas coj nej mus saib na. Coj nej mus saib ntawm qhov chaw lawv muag cov sauce. Ub, tseem tsis muaj lauj. Tsis pom muaj lawv cov sauce ntawd. Tsis muaj cov sauce los yus sim li mas lawv muab txawb nws no xwb na. Tsis muaj lawm. Mas noog seb lawv puas kam tos. Tau kiag na, cov no na, cov nyob ntawm Golden Lion na. Cov no ib taub ces koj yuav mus txog na, koj yuav los koj noj laj nyoos los tau, laj siav los tau na, koj puas tus tos kiag cov no rau xwb ces yeej haib na. Cov no lawv muaj ntau yam, lawv muaj cilantro, green onion, jikalangka, mov txhuv nplej, powdered chili lime, fish sauce, bile, MSG, me ntsis ntau yam no na. Ces ib taub no ces yeej kav koj li lawm ib ntus li os. Ces koj muab xyaw nqaij cov laj siav laj nyoos los qab tag nrho na. Ces yuav ob taub no mus tso tsev tau noj. Ok, so hnub no peb mus taj laj ib hnub los na. Peb yuav tau ib co ntsis taub coj los ib pliag kuv muab xyaw ua kuv cov dab tsi ne, tawv twm lawv xa phab Nplog teb tuaj na. Ntsis taub no tseem zoo nkaus zoo noj kawg. Ces cov taub no mas mim na, yog koj nyob koj pais vacation los koj xav pom no los saib daim video no, hnub no peb pab txiv tub no mus ces peb tau no na. Yuav nrog cov taub no coj mas ntshe yuav qab heev na. Thiab yuav tau cov txiv iab no thiab na. Ces tseem muab cov txiv iab no coj los tsaug. Tseem muab cov txiv iab no coj los tsaug. Tseem muab coj los ncu. Ho yuav tau kuv cov npij thiab na, cov no kuv cov favorite thiab. Ok, ho tau cov txiv iab no thiab. Cia seb xyoo no seb wb mus xyaum no lawv tua nas seb puas laib nas coj los xyaw cov no na. Ok, ces kuv npaj tau cov no. Ho cov no really lucky, ib pob 1 dollar xwb na, wb los txog tod na tseem tsis muaj ib lub lwj li os, zoo li zoo xwb na. Ces some more of this. Ces kuv tseem tej pliag no kuv tseem muab tsaug, yus mam coj los mus ncu na, ncu tas mam muab ntim cia taub yees, thiab yuav tau ib co cw. Koj cov cw no loj heev na, ib pound 3 dollar 99 xwb na, ok. Tab sis most importantly no, kuv twb laib ib co laj haus thiab tab sis mas kuv tseem tshuav ib co laj me haus tab sis mas tsis xiam na, txus li na, ntxim qab heev na yog. Golden Lion cov sauce no yog cov koj nyiam nyiam no, koj xav noj ces tuaj nqa tau no na, 10 dollar xwb na, ok. Tab sis yog koj ces tau tuaj nqa xwb na, ok. Yuav laib ob taub kuv daim na. Ho yog tias koj heev tiag peb pom kuv daim video no ces tuaj yog mus no wb mam ua ib co noj ntxuag npias xwb mas, ok. Li ntawd na, ces ib pliag no kuv mam muab cov no tsaug rau nej saib. Ok, muab cov no coj los tsaug na, yog txiv iab no na. Poj niam tsis nyob thiab poj niam pais ua si lawm ces pais vacation lawm ces yus noj yus tsis ua yus no, ok. Nyob teb chaws Amelikas no na yus tsis txhob tos tos cov poj niam no lawm. Yus yog ib tug txiv tsev thiab yus noj dab tsi yus mus txiav yus npaj yus no, ok. Npaj tej no, cov me nyuam lawv tsis tshua nrog wb noj ces tej zaum kuv xub no xyoo no kuv yuav tsawg zog na cov no, tsawg zog, yuav kom tsawg me ntsis no na es coj los mus cia lub winter no ho tau muaj phooj ywg los pub ib ob tug nas yus noj no ces yus ho tau xyaw na. Thiab tej lub sij hawm coj los mus tuav nrog kua txob na, ob tug no laus ces nqhis hom ib iab no xwb na, ok. Ces thaij me ntsis rau nej saib xwb, tab sis nej txhob xav li cas tias ua cas mus yuav tej niag khoom no xwb los tseem muab thaij nej saib thiab no, ok. Tab sis hnub no peb tshuav peb peb leeg nyob tsev xwb ces peb laj laj nyob ces peb ua li hais nyob tsis tau tsev ces mus ncig ub ncig no xwb no, ok. Ces ntxias hauj lwm ua xwb kom laug sij hawm kom sij hawm tas xwb no, ok. Rau qhov peb tus mami tseem pais vacation no na, ok. Ces thaij me ntsis no rau nej, es ib me chim tias peb ua tau zaub mov siav li cas ntawd los peb mam ho muab rau nej saib thiab no, ok. Kuv tus niam tsev tsis nyob ces kuv ob tug ntxhais los nrog kuv tsaug cov no na, ntxuav cov no na. Muab xaj ua cov hauj lwm no rau kuv tsaug ua ntsis no. Tsuas peb pab no xwb ces peb laj laj nyob xyov ua cas lauj. Ntshe ib pliag rov qab mus hu kuv cov npawg Ultra Light thiab Golden Light tuaj xwb lauj. Dag xwb. Ces wb twb muab cov txiv iab tsaug tas ces wb muab cov blueberry coj los tsaug na. Blueberry ib yam kuv nyiam noj tshaj plaws blueberry na, nws pab rau yus kom yus los hais noj qab nyob zoo thiab na cov blueberry na. So wb muab tsaug no tas rau qhov yog koj tsis muab coj los mus ua li no tu cia no ces ob peb hnub ces cov no lwj na. Ho tam sim no koj muab coj los mus tsaug li no, koj muab tim ib nyuam hnab me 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 rau hauv taub yees na khov aij na, ces twg koj yuav noj ces koj cia li thau los noj li ntawd xwb na. So it preserve last a little bit longer that way. Koj muab tsaug ib tom kom huv li no xwb na, ok. That's a really, really good deal. Ib pob no 1 dollar xwb na, hnub no peb lucky kawg nkaus. We just happen to run across this deal, so yeah, nws zoo kawg mas. No yog kuv mus yuav pem dab tsi ne, pem Sam's Club los yog pem Walmart ces kuv tag nyob ntau heev na no. Ib pob no yog 4 dollar pem na. Ces muab tsaug zoo tas ces you do it. Okay. Wait, we do together. All of it. Helping Daddy? Okay, thank you. Okay. No no tib co tsis muaj cov lwj no zoo nkauj heev na cov no. Thaum no nws zoo nkauj heev na, feem ntau koj mus txog ib co mas qhuav qhuav thiab lwj lwj mas muab xav os. Tab sis xub no ces tib co zoo nkauj xwb na, ok, qab zib heev, it's really sweet. Super sweet. Eat it. Go play your pool. It's not ready. Ces yuav tsib pob ntsis taub txog twg kuv txhem tau ib phiab liab no xwb na. Tau me ntsis no xwb na, ok, muab txhem cov laus tas lawm cov mos mos xwb na, ok. Ho cov no los tseem tos kom qhuav ces kuv tseem muab tim cia. Tam sim no ces ob tug no ho mus dab ib tom no na. Ho kuv cov txiv lwm iab ces kuv tab tom coj los mus ncu rau no na, ncu tag nrho rau no xwb. Ces thaum siav ces pliag mas muab tso txias mas ntim cia xwb na, ok. Npaj me ntsis no xwb tau tsis me nyuam tsis nrog wb noj ces kuv lam npaj qhov no rau kuv tus niam tsev wb ho tau noj yav mus rau winter no. Ok, cov tawv twm uas kuv tus npawg xa ob hnub ntawm i ntawd tuaj kuv na, lawv xa tim Nplog teb tuaj ces hnub i kuv coj los mus hlawv nraum qhov cub tag na, ces kuv coj los tsoo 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 ces daj tas li no na, ces kuv coj los mus, tau kuv yuav muab hau ntej, hau ntej koj tsum muab hau ntev me ntsis kom nws muag na, ces kuv muab tsi kua tag los ces kuv mam tsov cov dej tshiab na, ces kuv mam li coj los hau xyaw cov ntsis taub thiab cov qe taub na, ces tej tau yuav qab heev na. Tawv twm no tuab kawg nkaus li na, ok. Saib kuv ntiv tes no xwb mas, ok. Ces kuv muab cov no hau ua ntej, tso kiag hauv lauj kaub no hau no ib me chim tso kom nws muag tso, kuv mam li muab take care ib lwm ntxiv. Ces tej zaum hmo no kuv ua me ntsis kuv noj xwb ces tej zaum ntshe ua li no xwb, hnab no rov qab muab cia lawm hnub yog Yuav noj li cas los mam rov qab ua ntxiv. Cov tawv twm no xa tim Nplog teb tuaj tseem tuaj muaj plaub tab sis kuv twb muab hlawv tas lawm. Ok, xyov tau ntshe twb yuav luag 30 tawm los yog 45 nas this no lawm na. Kuv mus tos kuv ib npuam los ces saib no lawm, ub yuv, tiav li no xwb ntag lauj. Muab tshem ces tso kom txias ib pliag ces ntim hnab tso taub yees xwb na. Complete lauj. Tau ib co nqaij nas los xyaw thiab mas ntshe yuav tshaj plaws li na. Nqaij nas los nqaij nyuj no cov no na. Ok, tam sim no kuv ua ib hnub no cov tawv no right here, cov tawv no cov kuv ua ib hnub no na, ok. Cov tawv twm xa puag tim Nplog teb tuaj na, tuab mus no na. So kuv muab hau muag muag tas ces kuv mam coj los mus txhoov ib thooj ib thooj no muab tso rau hauv no na. Ces xyaw cov ntsis taub thiab cov txiv, cov taub tseem mos mos no na, ok. Ho cov laj puas tas kuv noj tsis tas, cov laj nyoos no kuv muab kib, kuv nyiam muab cov laj nyoos no rov qab kib ib tom li no, noj ntxuag mov nplaum mas qab kawg na. Ok, so qab kawg nkaus, laj siab kawg na. This one, tais no na, tais no cov kua laj siab kawg. Tau na, noj kiag na, noj kiag qhov no seb zoo cas. Ub, ntshe laj siab heev na, sab kiag zog. Noj kiag daim tawv twm no, cov tawv twm no. Qab kua kawg. Noj mov nplaum ntsw cov laj no thiab. Tshaj plaws li. Cov txiv iab puas tas ntawd kuv twb ntim cia tas na, ok, thiab cov ntsis taub kuv ntim cia tas ces hmo no los noj hmo. Thank you nej caum caum peb thiab saib saib peb na, ok. Poj niam mus ua vacation lawm ces tshuav peb cov me nyuam xwb, peb cov txiv tub xwb ces peb nyob hauv tsev no. Ces peb tsuas lam thaij me ntsis txoj kev ua noj ua haus niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev no nej saib xwb os. Nej txhob xav li cas na, ok. Sib dua. Really good.